Selam dostlar, Böke kanalında yeni video. Bugün bizde konakta Darkan Baka Puper. Biz Baka Puper'in üyinde konaktamız. Çekikler dayınsınlar mı? Жақсы, бастаймыз, кеттік. Жігіттер, бірінші раундта өзіңіздің қарсыласыңызға 60 секунд ішінде сөз жасырасыз. Егер қарсыласыңыз тапқан жағдайда, сізге бір ұпай жазылады. 1, 2, 3 кеттік. Мен, на, қарын теткенде қайқара, несі, на, нәрсе шешесің. Қайқара, шаштарызды. Сосын, сен, Aşına kısılgan kezde ne nasıl kısın? Eğer akıratı. Eğer akıratı. Yok dedik abi yer diye bak et. Erkeğe sıkan ne erit? Ha? Erkeğe sıkan ne erit? Sıylık? Yok. Kimseye sıkan ağır kazır çoban yok. Ne erit? Erkeğe sıkan ne erit? Karantin ötken kezde. Ne erit? Ne erit? Kanser? Ha. Salga? Мен не қаратын кімде? Сериал? Так, Сосын андай тұғанғылағанда не қарсы керем? Тұғанғылағанда не қарсы керем? Сен айтсай? Нихал, тұғанғылағанда не қарсы керем? Е, ақарсы ереді. Сыйлық? Қандай? Не, сыйлық ешқа кірді. Стоп! Бір минут бітті. Дархан 4 сөз тапты, яғни Баха Пуперға 4 ұпай. Это как трагедия, ты тоже? Дархан, Баха Пуперға түсіндіреді, уақыт кетті. Короче, неге кетті Дарханда, неге артық? Хираидаға. Не, так, не, тұрғанғанда не жейді? Тортик? Содан кейін ана, не де, сырқысташы, сырқыста нелер жүреді? Ақта? Хүсен Итжаланы, нелер сырқыста. Сырқыста ешек! Сағыс сағатыр, иә, ғыс инициалар, ішінде адамдар отырады. Айы, танк? Сосын, аяна, е, неге? Етік. Тағы да? Лыцик. Тағы да? Қасақ. Сосын, не, жарылыстың ұршасы десе. Содан кейін, не дешет, жерден лақтырасың нені? Тас. Ұршасы? Қайын. Дұрыс. Сосын, короче, үйде жүреді, қорқасың сенеден. Короче, андай, аномальный, аномальный. Короче, не, де жүрет, қорқынышты, короче. Кетші. Давай, давай. Уақыт. Уақыт. Неше сөз тапты? Төрт сөз. Бірінші турдың бірінші сайысында 6-да 4 есебімен Баха Пупер жеңіске жетті. Ей, фамилия, Аллахан. Бірінші турдың бірінші бонусы іш бітіру керек. Кеттік ке? Кеттік. Вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком. Вот, все. Бәрін көріп қалдың ғой. Ей, екісі. Ара. Ара. Ей, ой, неге қатып? Ара, жүдір айтсақсын. Жүдір аңқасын. Жүдір Ана жүрген ғой негізі. Таташ, таташ. Давай. Олай ес тасын. Асықпандар, а? Е, отырсай сап. Олды, басқаша шығыры ғой. Қалай шығыры баға көрсет ол. Рәлей тұрам ба? Тұрғычқа шығыры. Неге айтты еген? Неге айтты? Ha ha.
Ахметтің шыланы нан қасын алындаш. Достар, тағы да сіздерге бонус, міне, Баха Пубер мен Дархан. Пузырьки шығарып жарысады. Сен ала. Біреу, Бахада. Әзірге Бахада халік көп. Достар, сіздер шариктің барлығын санап, комментарияға жазып кетсеңіздер болады. Осы бонус сайысында кім жеңіске жетті деп ойлайсыңдар? Қалсайшы сіз, реально. Давай. Ке, тұрғарсың әлі. Саңында көрінатсыңдар ғой, да? Жағы, ағыр кетті. Дақанса, ен, ақ кетті. Сен жаңа дақан қаз, үн шығатын, ағарай, сты, сты, сты. Жігіттер, рахмет сендерге көп. Ерай, не, асын ағарай, ерай. Ай, қарашы, каналға түргеліңіз, бізді өзіңіз. Қарашы, на каналға тіркелгеннен лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Ас айналып тұр. Қазір айтамыз. Каналға. Эй, короче, мынандайға тіркелген, сосын ана каналға. Мынандай трэш жалат деп ойлаған жоқпыз, қатты еңбек қылып жатыр, сондықтан да каналға тіркеліңдер. Біз ол каналдың хаталогын қылып кетеді, хаталогын. Түсі? Ой, хаталог. Сосын каналға. Достар, біз екінші турды бастаймыз. Екінші турда әдеттегідей жұмысқа бүгін ерекше болады. Жігіттер, сұрақ қоямын. Сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, қарсыласыңыздың басынан жұмыртқамен. Қарақ қытауымның ұйығы. Сен бірақ мен ұрған кезін ашып жүресің. Жігіттер, әдеттегідей біз үйде түсіргендіктен кнопка жоқ. Әркімнің өзінің кнопкасы болу керек. Дархан, сенде қандай кнопка болады? Братва. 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 Иу! Қалай? Иу дейін да. Иу! Келістік. Бірінші сұрақ. Қазақ алфавитінің алтыншы әріпі. Иу! Ғы. Дұрыс! Алтыншы әріп ғы. Дархан бір... Алфавит білмейді ғой, элементарный. А, деп санайын деп отырмын. А, бұл... Сразу аяқ болып отыр. Давай. Бірден сегізден санай. Жеті. Қайсысы жеті? Алып беремін. На мен шашқа мән бермеңізде жуып шыққаным. Ебай, анау точно қайнатылмаған бар ғой. Иткен сыртына жерін біліп қойдым мен. Йоп, деген тоқтаймын. Андай жоқ па, андай не істейтін? Жоқ, жоқ, не үшін ол? Ана не? Болды ма, ұрай берейін ба? Бір. Тоқта, тоқта. Жоқ, ол жарылған шығарам ғой. Жарылған шығарам. Бос жұмыртқа. Повезло. Жігіттер, екінші сұрақ. Сеймоның шын есімі. Ей, брат па? Мөлдір, сен бірінші. Мөлдір. Брат па деген көре кетті. Таңда. Таңда. Ей, деп басады. Сосы кім еді ақ деп қоятқылады. Сен ей, деп дарғаны кімдігі. Бақан кім айтқаны қалай кетті. Давай, цифрадан мінесай, дозым. Алты. Нау алты. Нау алты. Басым не қалай? А, басым ауырттым өзім. Мал еді, сен жарып атсы ғой басымды, шын ұялып атқанда. Повезло, қарыш. Болды, ойында бос жұмыртқалар жоқ. Бәлі. Бақаның бас, как раз химия. Повезло. Келе сұрақ. Қой атасы... Сұрақ соңынан тыңдай. Ойбайш. Қой атасы шоқан ата. Ойбайш. Түйе атасы... Қошқар ата. Түсінмен ба? Жоқ. Қошқар ата дегеніз. А, түйе атасы... Не, еңсіл баба. Еңсіл баба. Еңсіл баба? Еңсіл баба ба? Қысындай ғой? Жоқ. Тақта. Түйе атасы... Ойсыл қара. Ойсыл қара. Дұрыс. 3-те 0 есеп.
Бака кай мектепте окудун? Бул вообще окумагам. Жопа болит. На уроках сидеть. Тупой го, любой таңдасай, любой на алар болсун. А? Любой на алар беш. Токтой, любой на алма. Мен айтам 4. Нама 4? Жок, мен 4. Э, ана тошна, на бар го. Түрне көрүптү ишинде дүнжө. Басын найка кел. Басын ак кусе. Я билип турмам, басын. Э, жайыр Ишак. Жайыр. Ай бул. Эй. Мынау Ишак жазды идет. Бүтүп. Бүзөт саам бар го, кандай. Кәзі бір десен тауып қаламда мәні басқа бейдет. Негіз, не справедливо аға ме ол. Ой жыл бабақ. Хан барата дейді кішкені деген. Жәр, жәр. Хан барата. Қошқар ата деген қалай кетті. Өмінен ол. Шашы қошқар өзінде. Алтыншы шілде Қазақстан. Не, не де, анау Астана күні. Мен братва деп. Мен братва деді. Қандай? Астана күні. Еще біздің елбасымыздың Нұрсан Әбішұлы Назарбаевтың туған күні. Негізі, пайды зайтын. Екі рет ұрсам болады. Қарау керек негізі. Жоқ. Спорды маңызды. Ей, кетші ба. Екі, ей, братва бүйткен. Кетші ба. Мен зато бірінші айтық қойдым дұрыс па? Давай, Сулифа. Кетші ба. Жоқ, елек басынан басқа сұрақ қойсын. Жоқ, жоқ, жоқ. Спорный момент. Елек, давай. Спорный болып тұр. Спорный момент просто. Давай, Сулифа, Сулифа. Ішке дейін, ішке дейін. Ішке дейін. Может, келесі сұрақ дей салады. Жоқ, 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 ішке дейін кел. Келесі бош. Сулифа, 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 Сулифа. Бірде бір. Сулифа. Сулифа. Екіде, а, екіде. Екіде, құдыс қой. Сулифа. Таңда. Арамды алып алсын. Бір, бір, бір. Нау бір, е? Иә. Арамды алып алсын. Басыңды әкел. Қалай арамды? Жайылшы, бүйтіп итеріп одан кейін. Көре алмайын ба бір десе мен. Алмаған өші. Кім бәрі? Мен сөйлесе болмайды. Давай, давай, бол. Басыңды алып көл. Наконец-то! Еще где? Наконец-то! Айфон, да? App Store. Эу! Не, не дедин, кетчи ба? Ол дакын сатына мақо. Кетчи ба? Play Market. Жоғай. Жоғай. Дұрыс. Жоғай, Samsung. Е, болмайды, мен түнде қанды жоғай. Жоғай, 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 жоғай. Я мен братва наусырам анау. Эй, деген оңай ба? Жа, жа, жа. Қайо деген. Құрлайса. Болды, әке, қай цифр айттым. Жоқ, келесі, келесі, келесі сұрақ қоям ба? Келесі сұрақ қоям. Мә, мойындамайсың, ә? Кетші. Болды, ол сен ответін айтсаң болды емес па? Қақай рай. Жоқ, ой. Сен тыңдап тұрып, пақат кісі. Ел тыңдап тұрып, ақан сен дәлші не болады, біліп тұрған. Афина қаласы, қай? Грекия. А, я, Грекия. Грекия деген ел жоқ. Греция. Мен жоқ, сен братва деп айтқан жоқсың. Кетші бара. Мен ордым Греция деп. Братва деп айтқан жоқсың. Жоқ, жүзер. Греция. По правилам не братва деп айту керек. Сосын барып айту керек. Сен ордым ғой конкретно. Мен ию деп. Греция деп. Еще Греция. Греция деп айт. Жоқ, мен жоқ, бұл жер справедливость сияқты видео көріп отырсыңдар, ұят қой. Дәл география пәнінен тағы да бір сұрақ қоям. Егер де қазір спорный момент жоқ, спорный момент жоқ, спорный момент егер болған жағдайда Сулифа мен шешеміз онда. Кестік па? Жоқ, сол. Братва деп айтасың. Братва деп айтасың. Я, ойын заңы сондай. Заңы сондай. Мына жерде қазір. А, сен сұраққа деп үлгеру керек, я. Братва деп үлгеру, одан кейін асықпай ответ айтасың. Дархан нешесіне деп жазыңдар. Канбера қай елдің астанасы? Ал, достар, егер сіздер білетін болсаңыздар. Ойлап қалдым. Бармай да мен. Канбера. Канбера. Тоқтай, тоқтап білем. Арада 1 сағат өтті. Канбера неге ұқсайды? Қандай неге ұқсайды? Сол елде подкаст клубын дайындап отырыңдар. Сидней деген үлкен қала бар. Братва, Австралия. Дұрыс. Баха Пупер. Таңда. Таңда. Таңда, блядь. Выбирай, да. Два. Екі дейді. Бер екі. Ааа! Ааа!
Зато ауырды. Жигиттер, мен сайқалып қалдым. Жигиттер, ойында шақ жұмыртқа қалды. Мен сендерге айтайын. Үшеу де бос емес, піскен емес. Хоккейде неше кезең болады? 4. Дұрыс емес. Правда? Тоқта, тоқта. Дұрыс емес. 3. Правда, 3. Дұрыс. Правда, сен қойдың ба? Не мой давай вообще. Я тогда братва ищу конкретно. Дұрыс, айтады. 4 бар, 3 бар, 5 бар, 3 бар, 8 бар баха. Бәрі ғой? 5. Қайсы? 5. Міне, 5. Бос емес. Не, басыңды сөйтіп айтты ғой. Кіргіз қадырға. Кіргіз. Сай, сал. Ақырнұр я, бағана шайқау жүрмін дейді. Тық-тық-тық деп шық деп асайын ба? Да, нақы. Тасовкін жүрмін. Мал кишак нежный болса ши. Я сол байқамай қалып кеткен. Сабақ сұрап алды. Аға салфетка ишак. Е, жақпа. Жақпадан ши. Е, алматыра. Аа! Ё-моё. Е! Е, жағбатқан жоқ алматым бара. Сен жағбатсың ғой. Жоқ, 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 жоқ. Хуй яндай. Антуан Гризман. Білмеймін мен оны, Гризман деген. Давай, дальше. Кім ол Гризман? Давай. Антуан Гризман. Барселона клубына дейін қай футбол? Атлетико Мадрид. Мен білмеймін, айтып тұрмын ғой, мен FIFA жәрмен. Зайс білмесең кепкі шашасында е. Бір басында. Е, отында. Мен сразу айттым ғой, ера. Жоқ, жоқ, ол дайындап келген сұрақтар ғой, болмайды. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, тарызымыз да общий, мысалы. Не, бірақ негізі жоқ. Не, бірақ у нас всегда был вопрос про футбол. Любой. Любой. Заңды сондай, бірге бірін сен көрмей жүргенсің ғой, значит. Заңды сондай. Таңдаш. Қайсы? Айт. Жақынға аналық, жақын жақын. Давай, досым. Жағыр е, басым ауырып тұр, досым. Е. Вот это эффект, да? Эффект вот это. Ооо. Е. Сонымен, Дархан, Антуан Гризман деген кім екен? Білмеймін кім ше. Кім деп жүрсің? Баскетбол ма, не айтасың? Футбол. Мен көрмеймін ондай. Тек қана білім жақтан жақсымын мен. Білім мақұл. Қандай сұрақ? Қай тарих па? Тарих па? Сол тарихтан сұрақтар қойғыш конкретно. BMW автокөлігі. Братва, братва. Айтыңдар ал. Е, тоқта, давай, тоқта. Қара, тоқта. Сұрақ білмейміз, жауап бермейміз. Да BMW-дан басқа. Ой, мысалға машина BMW. Қойшы, пожалуйста. Германия, жаңа, жоқ, қой, машина. Қай қала? Германия. Германияның қай қаласы? Берлин. Жоқ, жоқ, жоқ. Берлин. Жоқ, жоқ. Франкфурт. Жоқ. Люксембург. Франкфурт. Соңына дейін қояйыншы, тыңдаңдар. BMW автокөлігінің басты офисі қай қалада орналасқан? Не? Йоп, тигедек, йоп. Тоқтат. Айнтрахт. Айнтрахт емес. Боруссия. Сен футболистер деген. Дортмунд, Дортмундта. Е, кетші бар ба? Байер, Байер. Жоқ. Люксембург. Ел ғой ол, ел. Айтасаң. Басқа. Басқа сұрақ. Басқа сұрақ. Басқа сұрақ қалдырып қоямыз. Достар, егер сіздер білетін болсаңыздар, міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер. Өйткені біздің блогерлер білмейді. Франкфурт барысында. Братва, короче, BMW. Білесіңдер ғой, менің қандай любимым. Бірақ оның қаяқта офис екен. Достар, 8-ші соңғы сұрақ. Мына уже 9-ші сұрақ. Себебі 8-ші сұраққа жауап бермедіңдер. Фото сұрақ. Бұл кім? Братва, кім ғой анау? Не, Ғабит Мүсірегов. Кім Ғабит Мүсірегов? Қайди. Сендер, өз көп вариант айтқан сайын өздеріңді көмесіңдер. Иә, иә, дұрыс. Көтіміз қысып келесі сұрақ деп. Иә, келесі сұрақ. Жігіттер, сұрақ. Келесі сұрақ. Ондай қой деп ойламадым мен. Ол сұрақ дайын. Көресің, көресің, көресің. Көресің. Оны қазақ атамыз көп көп не еңбек еткен ғой таныттым. Қазақ кім еді? Өзім. Кім еді? Әтеге ауыздан сөз шығарғаныз келіп отыр ғой бақай. Бақай кім? Шыңғыс Айтматов. Кейін келесі Шыңғыс Айтматов. Мен танимын оны. Кім? Келесі сұрақ қойшы, бір бірден қате. Жоқ, тоқташы, кім екен? Айтса біліп жүрейік та. Бұл Алихан Бөкейханов. Білеміз ғой. Бірақ это в эфир не вставим. Это не вставим в эфир. Мен айттым Алихан Бөкейханов деп өздері қиып тастады эфирді. Достар, короче, соңғы жұмыртқа қалды да, қазір Сулифадан білем отырып қалады да, бірақ бетейін деп жатыр. Екеуміздің единогласный решениемен
Ера бит ортадан бит бактыратта басыбыз битемиз. Кимге түшөт, соган түшөт конкретно, я? Солай дұрыс болот деп ойлойм, я? Давай, давай. Ты согласна, да? Бер. Ты жарыса болду ғой енді. Тисе болды. Я. Сонда франк ма сонда бар-бар таққан франк. Өзіңіз бір-біріңізге ұра салатын едік қойш. Достар, сонымен бүгін бірге бір өте қызықты болды деген ойдамын. Егер сіздер де дәл солай ойласаңыздар, міндетті түрде каналға лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бізге 100 мыңға өте аз қалды. Осы видеоны трендке шығарайық баршамыз бірге. Бүгін бізде қонақта болған Дархан Бахапупер. Жігіттер айтарларың болса? Короче, лайк басып, комментарияда кім отқан прям жазыңдар. Братва ма или тамырлар ма? Ей. Оттырып қой, көріп сіз. Өткенде біз ақылмен айт, ақылмен отсадым ғой, болды ғой бұл жерде. Самый айтат былай. Самый сексуальный мужчина это его ум дейді. Короче, братва өздерің білесіңдер не істеу керек екенін. Ішен не істеу. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Рахмет. Жігіттер, қыздар, сіздерге көп рахмет. Достар, сәлем. Міне. Бүгін мына жігіттің үйіне келдік. Қош келдіңіз. Сіңе не болған? А? Сіңе не болған? Не жігіт? Достар, міне әзірге біз бастаймыз дегенше. Екі жігіт. Короче, ортасы бір сайттардан көрсең ұмытып қаласың ғой. Қандай сайттан не көріп отырсыңдар? Netflix-тан сериал. No реклама. Нешеде тұрып жатсыңдар? Нешеде? Бұл жігіт қазір бүгін ерте тұрып қапты. Иә, минимум 5-те ғой, 5-6-та. 5-те тұрасың, 7-ге дейін жатасың ғой, короче. Так, тұрамын, далаға шықсаң қап қараң ғой. Қиын екен. Бірлерде тұрамын мен сол неде. Түрмен не істейсің? Сериал. PlayStation ойнайсың. Сенде PlayStation бар ма үйде? Сатып алдым ғой. Баха, біз келеміз деп бізге ет асып қойды. Иә, ет асып отыр. Ет асып қойды. Иә, анау не, қарындар нәрсе жеп алсыңдаршы. Анау кім суық өтпес. Қымбатты қыздар. Баха, сіздер ойлайсыздар, плюс 18 деп Баха на самом деле романтик, милый. Кім сыйлады мынаны? Оны мектеп кезде бір қыз подруга. 7 майға дейін ба? Иә, одноклассница. 7 май ма, я соған подарок істеген ғой. Или туған күнімен ма? Ол сол қызға сәлем онда. Сол кезден бері Баха Пупер ма аккаунт? Иә. Негізі аккаунт ең басында қалай ашылып еді? Почта ғой, почта. Агент бар ғой. Вот сол кезде агент ашып атқан. Әлі бақап, сол кезде бақап көрмеді. Сол кезде агент ашып. Почему Пупер? Нет, я вообще хотел. Фигли ол жерде қанша 4-ші, 5-ші класспыз ғой. Баха Пупер, Баха Нижний Правил Супер деп ашайын деген мен, короче. Не, я тоже так. Сетем, короче, занято было, кто-то открыл, и астында шығып тұрады, возможно, вот такие логин, типа свобода деп ше. И Пупер деп шықты. Ладно, деп қалай жазылған менде. Контактысы. Кинаны несіне жіп тұрсайсыңдар ғой, контактысы. Не Пупер, я Супер. Сен бұрыннан Дархан Жолшыбек па? Иә, сол солай ашылған менде. Дархан Жолшыбек не ғой енді? Фамилия, имя. Банально ғой. Алло. Менікі енді сондай болады. Жоқ, менде вообще жоқ. Менде короче екі фит кетейін деп отыр. Нұрдәулетпен шығады скоро. И Садрадинмен шығады. А, Садрадин. Это ты ярым не успел, да? Садрадин, да. Мен үш музыкаларым бар, мен үш өлеңім бар. Ана естісеңдер жылайсыңдар. Қайғылы ма, көріс па? Мен короче Нұрдәулет екеміз, короче, қазір текстін жазып отыр. Не? Фокуно Я сияқты стильде шығады. Ал Садрадинмен более лирический стильде шығады. Более Джонни ма? Алия. Иә, типа сондай стильде. Бәрі деп тұр ғой, бля. Бірақ андай тыңдайтын өлеңдер басын ол бастайып кәдімгідей кайфқа кіргізіп алады да дауысын. Сен ана дауысын ана не болып кетпей ма? Мен қандай болып кетеді екен дауысым, короче айтамын ғой, короче не компьютер болып кетеді екен да. Мен дауысым вообще компьютер емес, мен автотюн ба? Иә, короче менің дауысым никак келмейді. Не Дархан дайындалу керек, 2-3 ай бойы дайындалып барып айтпасаң мен слишком жоқ дауыс. Жоқ, мен базарлық студияда қиналамын, 1 сағат 2 сағат кәдімгі қайта қайта запись жасап, бірақ жасайды ғой сол. Ондай енді компьютер емес, менікі нормаль. Тыңдаушысың ғой, фокуны есту үшін оригинал дауыс. Біз қазір Баха Пупер үйіне кіріп балалардың жуынған сіздерге көрсетеміз.
Баха Пупердин барлык стористары ошо жерден түшөт. Урамал ма? Бар ма? Жасыл ма? Жасыл. Ошо урамал эмес экен. Жок па? А, мына мына ма? Жасыл. Мен Баха Пупердин халаты. Қалай болды жігіттер? Айдам, машина болды. Шашым қатты өтіп кетті мен. Мен қазір карантин біткеннен кейін ең бірінші барасың. Шампунь істедің ба шампуньмен? Баға мен шешінсем ұялып қаласың сен. Шешінбесін. Болып қалсын ғой. Достар, егер де сіздер Дархан Жолшыбеков пен 40 сұрақ көргіңіз келсе, каналға міндетті түрде тіркеліңіздер. Және де осы видеомыз 10 мың лайк жинаса, каналымыз 100 мың оқырман жинаса, келесі біздің қонағымыз міндетті түрде Дархан Жолшыбеков болады. Баршаңызға рахмет. Братва, комментарий жазып кетіңіздер, қандай сұрақтар қызық болып жүрген. Одан кейін Ера өзі алады сол сұрақ. Өте жақсы идея. Я міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіздер. Болашақта толық 40 сұрақ болады Дарханмен. Сол 40 сұраққа қандай сұрақтар қоюымыз керек, соны сіздер жазып кетіңіздер комментарийге. Ең қызықтыларын мен Дарханға қоятын боламын. Чао.